Na peurtanyaan mungkin, pakon meunyoe Allah Ta'ala geupeuék deurajat dan keumuliaan ureuëng meuiman, pakon lam donya nyoe leubeh le ureuëng hana meuiman? Nyan mungkin peurtanyaan nyang sering geuteumanyong lé masyarakat-masyarakat. Cara jaweueb, sebagaimana geuseubut oleh para fuqaha Naisabur, bahwa salah saboh hikmat Allah hana neupeule ureuëng mukmin lam donya leubeh le ureuëng kafé malah. Umat Islam di donya uroe nyoe meunyoe na sekitar similiar leubeh, sedangkan penduduk dunia 6 miliar. Berarti kan sekitar 4 miliar leubeh teuk ureuëng nyang kon Islam. Nanoe jawaban. Jawaban pakon le kafé ngon ureuëng meuiman. Peurtama, Allah geuneuk peumulia ureuëng meuiman. Al-Quran, "Walillahi al-izzatu walirasulihi walil mu'minin." Milék Allah izzah, keumuliaan, milék Rasul dan milék ureuëng meuiman. Sesuatu nyang mulia hanjeuet le, meunyoe le hana mulia lé. Kira-kira meuseu ureuëng geumé jeulamé keudroe neubatée, neutueng. Keupeue sabab kot jai, jeuet neukheun dak hana neumé jeulamé droe nampak pih na that teuk lheueh buet piléh jôh. Nyoe barang le hana mulia. Barang barô mulia beurharga keutika dit. Ureuëng meuiman meunyoe le lam donya nyoe banmandum meuiman, hana mulia lé. Maka Allah geupeule ureuëng kafé, geupeudit ureuëng meuiman supaya mangat mulia. Nyang peurtama. Nyang keudua, Allah ingin menunjukkan Allah tidak butuh kepada taat hamba. Meunyoe Allah butuh keu taat hamba dan bisa rusak keurajaan Allah gara-gara hana ureuëng meuiman, hana ureuëng taat, sunggoh geupeule ureuëng taat. Nyoe bukeuti jih, meusidroe ureuëng hana seumayang, meusidroe ureuëng hana item ibadat, hana taat keu Allah, keukuasaan Allah hana goyang. Allah ingin menunjukkan bahwa Allah tidak berhajat kepada taat tanyoe. Allah ingin menunjukkan Allah tidak berhajat kepada keimanan tanyoe. Nyan hikmat pakon lam donya nyoe leubeh le ureuëng kafé ketimbang ureuëng meuiman.